Responder. Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Waliki, qalltañäni, ya. Alwakipanay yatichiri. Walik, pampacha qhipt'ata, qhipt'ataw mantanita, ikhasitatwa. Ya, qalltañäni. Ukapach warurjamaw yant'äwimp sarantañäni, ¿ya? De la misma forma, igual que el lunes, vamos a desarrollar, ¿ya? Hay algunos que tal vez quieren participar de forma voluntaria, levanten la mano, vamos a combinar, ¿ya? Entonces, los que quieran participar, levanten la mano y también voy a llamar de forma al azar, ¿no? De forma aleatoria. Y vamos a combinar, ¿ya? Waliki, un ratito, un ratito. Pero no tienes el audio, pues. Ya, waliki, qalltañäni ukhamax, ¿ya? A ver. Richard Callisaya. Richard, micrófono y cámara. Eso, muy bien. Aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Richard René Callisaya Copa satatwa. Kawkitatas jilata? Altopat markatat, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax aljasiritwa. Kawkir qhatuns aljta? Ah, ya, janiw qhatun aljti, nayax empresan aljiritwa. Ah, waliki, kawkir empresans irnaqta? Jichhax kutix irnaqta empresa Shapec satawa, aceites lubricantes aljastwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Ah, tataxax Martín Callisayanwa, satanwa, mamamasti? Imataxiwa. Mamaxax Graciela Cop satawa. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Phisqa jilanïtwa. Pusi jilaxaw nayankix, ¿no? Tataxan, mamaxampixa, mä sullka jilax tataxankiwa. Ukampi phisqani. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Jisa, pä anitunïtwa, yuqaxan anitupawa. Anunakamax kuna saminisa? Mayni janq'ituwa, maynirakix, kunsatasa, ch'umpisituwa. Ah, jiwakisa. Akax kunasa, Richard? Janiw uñjti, janiw uñjasiti. Ay, a ver, kunasa. Tal vez hay muchas manos levantadas. Ya. Waliki, jikisiñkama jilata Richard. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki, muy bien, Richard, siga practicando. Gracias. Ahora, a ver, mejor empezaremos, terminaremos con esto. A ver, Andrés Mamani, jilata Andrés. Aski urukipan. Aski urukipan tata yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax phuqhat sutixax Néstor Andrés Mamani Machicadaw satawa. Kawkitatasa? Nayax La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? Universidad Mayor de San Andrés yatiqtwa. Kuns yatiqaskta? Derecho, licenciado. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, jilata Néstor? Pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax 6 alwat 24 Qhatanakaw saraqi. Ah, kuna maranktansa, jilata? 2022 marawa, tata yatichiri. Ah, ya. Aka laphix kuna saminisa? Janq'uwa. Ah, ya. Janq'uwa. Waliki, jilata Andrés. Jikisiñkama. Jikisiñkamay, tata yatichiri, mä jach'a q'umantawi taqinitaki. Waliki, waliki, muy bien. Está excelente, sigue practicando, ¿ya? Giovanna Acha. Licenciado. Cámara. Ay, cámara. Ya está. Aski urukipan, kullaka Giovanna. Aski urukipana, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixa Giovanna Cintia Acha Mendoza. Kawkitätasa? Nayax La Paz markatätwa. Kuna luriritatsa? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? Na Universidad Pública del Alto yatiqtwa. Kuna carrerans yatiqaskta? Ingeniería civil. Ah, waliki, waliki, kullaka. Juman tatamax kuna sutinisa? Tataxa Julián Acha Maraza. Mamamasti? Juana Mendoza. Tatamax kuna luririsa? Tataxa uta luririwa. Ah, waliki, ukat jumax ingeniería yatiqaskta, walikipuni. Jumax qawqha jilanitasa? Naya kimsa jilata y suxta kullakanaka. Ah, waljaniptaw. Qawqha uywanita, o sea, uywanitati, niraqta. Jisa, phisqa janq'uwa, janq'uwa digo, ¿qué se llama? Wank'uwa. Ah, phisqa wank'u. Ah, waliki. Kuna saminis wank'unakamaxa? Janq'uwa. Toditos, toditos. Ah, ya, taqin, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux kuna urusa? Pacha uruwa. Ah, waliki. Akax kunasa, kullaka? Ah, ukax pankawa. Waliki, kullaka Giovanna, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, waliki, kullaka Giovanna. Yatintaskakim, siga practicando. Estefanía Acha. Micrófono. Su micrófono no está activo. Ahora sí. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax Viacha markatatwa. Phuqhat sutima? Nayax sutixa Estefanía Acha Mendoza. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Universidad Mayor de San Andrés. Kuna carreras yatiqaskta? Ingeniería en Sistemas. Ah, waliki. Jumax, o tatamax kuna sutinisa? Tataxan sutixax Julián Acha. Jupax qawqha maranisa? Qawqha maranisa? ¿Cuántos años tiene? Nayax, No, Julián, Julián, tu papá. Tatamax qawqha maranisa? 60 maranitwa. Maraniwa. Maraniwa. Wasurux kuna urunsa? Wasurux saxra uruniwa. Kuna maranktansa, kullaka? 2022 marantanwa. Kuna phaxsinktansa? Willkakuti phaxsintanwa. Ya, waliki, kullaka Estefanía, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay algunas cosas que hay que practicar, ya. Siga practicando. María Helen Quisbert. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, kullaka María, phuqhat sutimasti? María Helen Huanca Quisbert. Kawkitätasa? Oruro markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiri. Kuns yatiqaskta? Esfente al Alto. Ah, yatichiriñtaki. Ya, jisa, yatichiri. Ah, walik, walik. Kuns yatichäta, kuna especialidad yatichäta? Lengua extranjera. Ah, inglés art yatichäta. Jisa, yatichiri. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtat, kullaka María? Jisa, yatichiri, mä anunïtwa. Ah, anuman sutipax kunasa? Nayra. Nayra satawa. Ah, kuna saminisa? Oque saminiwa. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachas, kullaka María? Anchhitax suxta alwa, suxta alwa, ¿cómo se dice esto? Suxta alwa 33 pacha, no, ¿cómo es? Minutos. K'ata. Suxta. K'atanakaw sarapxi. Ah, waliki, kullaka. Kuna phaxsinktansa? Kuna, Willkakutiwa, Willkakuti, ¿no? Sí. Ya. Akax kunasa, kullaka? Ukax pankawa. Kuna saminisa? Larama, janq'u larama y naranja, naranja, ¿no? Laranja. Ya. Naranja, ¿cómo se dice en aymara? Naranja en aymara. Churi. Janiw. Ya. Jichuri? Ah, churi, waliki, churi. Yatichiri. Ya, tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Cristóbal. Mamamansti? Mamaxan sutipax Lourdes. Tatamax kuna luririsa? Tataxax qhiwiri. Ah, ya, mamamasti? Mamaxax payiri, payiriwa. Ah, waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ah, waliki, yatintaskakim, ya, siga practicando. Edith Tarqui. Edith Tarqui. Akana, yatichiri. Ya, aski urukipan, kullaka Edith. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Edith Leslie Tarqui Mullisaca. Kawkitätasa? Nayax yatiqiritwa. Kawkitätasa, where are you from? Ah, perdón. Altupata markatätwa. Ah, ya. Kawkins yatiqaskta? Jach'a yatiqañ uta Tecnológico Humanístico El Alto. Ah, yatichiriñtakit yatiqaskta. Jisa. Kuns yatichäta, especialidad? Educación primaria. Ah, waliki, kullaka Edith. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Kuna maranktansa? 2022 maranktanwa. Qharürux kuna urunisa? Qharüru illap uruwa, urunwa. Jumax uywanakanïtat, kullaka? Janiw jilatanikti. Uywa. Ah, perdón. Jisa, mä anuwa. Anumax kuna saminisa? ch'iyarawa. Ah, waliki. Akax kunasa, kullaka? Ukax pankawa. Waliki, jikisiñkam, kullaka Edith. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, excelente, siga practicando. Juan Carlos Suri. Yatichiri. Cámara. Ahora sí. Ahora sí. Aski urukipan, jilata Juan Carlos. Aski alwakipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixa Juan Carlos Suri Laguna. Kawkitatasa? Nayax La Paz markatatwa, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax arxatiritwa, yatichiri. Ah, walik, kawkins irnaqta? Janiw irnaqtati, yatichiri. Ah, jichhürux kuna urusa, jilata? Pacha uru, yatichiri. Jumax jilanakanïtati? Naya jani jilatanikti, yatichiri, mä kullakankinitwa. Kullakaman sutipax kunasa? Teresa Candy Suri Laguna. Jupax kuna luririsa? Yatichiriwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipa Félix Suri. Ah, waliki, jilata Juan Carlos, jikisiñkama. Jikisiñkamay, yatichiri. Waliki, Juan Carlos, yatintaskakim, siga practicando. Muy bien. Cintia Machaca. Cintia Machaca. Aski urukipan, kullaka Cintia. Aski alwakipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti, kullaka? Nayan sutijaxa Cintia Machaca Calcinawa. Kawkitatasa? Nayaxa La Paz markatatwa, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayaxa yatichiritwa. Kawkhans yatichta? Janiw irnaqt, yatichiri. Ah, jumax uywanakanïtat, kullaka? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Ch'iyarawa, yatichiri. Ah, waliki, akax kunasa, kullaka? Chililiriwa, yatichiri. Waliki, qharürux kuna urunisa? Qharürux illap uruniwa, yatichiri. Kuna maranktansa, kullaka? 2022 maranktanwa, yatichiri. Walikiw, kullaka Cintia, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, walikiw, siga practicando. Está muy bien. Lin Mamani Mendoza. Yatichiri. Aski urukipan, kullaka Lin. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Naya sutijax Lin Daniela Mamani Mendoza. Kawkitatasa? Naya Chukiyawu markatatwa. Kuna luriritas, kullaka Lin? Naya yatiqiritwa. Kawkir yatiqañ utans yatiqta? Yatiqañ uta Pilón, Naciones Unidas. Ah, waliki, jumax kuna t'aqans yatiqta, ¿en qué curso estás? Pusiri. Primaria, secundaria. Primaria. Ah, waliki, kullakita. Walik, juma aymar yatinta, kullakita. Yatintaskakitaw, ya. Kullaka, juman tatamax kuna sutinisa? Tatamax kuna sutinisa? Tataxan sutipax Adolfo Mamani. Mamamansti? Mamajan sutipax Nelly Mendoza. Tatamax kuna luririsa? Tataxax ingenierowa. Mamamasti? Mamaxax ingenierowa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka Lin? Pacha uruwa. Kuna maranktansa? 2022. Anchhitax kuna pachasa, kullaka Lin? 6 alwat 42 k'atanakampi. Waliki, kullaka Lin, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, excelente, Lin. Siga practicando, siga aprendiendo el idioma, ¿ya? Felicidades, Lin. Waliki. Seguimos, Zulma Mullisaca. Akana, yatichiri. Phuqhat sutimasti, kullaka? Zulma Miriam Mullisaca Quiñones. Kawkitatasa? Kuna? Kawkitatasa? Ah, Altupatat marka. Kuna luriritasa? Yatichiritwa. Ah, kawkins yatichta? Ah, jan yatichiti. Ah. Tataman sutipax kunasa? Santiagowa. Mamamansti? Ah, mamajan sutipax Asuntawa. Qawqha kullakanitas, kullaka Zulma? Mä kullaki y mä jilata. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxa sutipax Grover. Ah, kullakamansti? Luz Mary satawa. Jilamax kuna luririsa? Jakuriwa. Kullakamasti? Yatichiriwa. Ah, waliki. Wasürux kuna urunsa, kullaka? Wasüru saqra urunwa. Kuna phaxsinktansa? Willka Kuti. Waliki, kullaka Zulma, jikisiñkama. Jikisiñkamay, yatichiri, pay suma. Waliki, waliki, yatintaskakim. Siga practicando. Muy bien, Zulma. Juan David Chura Flores. Cámara. Yatichiri. Ahora sí. Aski urukipan, jilata Juan Carlos. Juan David. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax Juan David Chura Flores satawa. Kawkitatasa? Tiwanaku, provincia Ingavi markankiritwa. Ah, waliki. Kuna luriritasa, jilata Juan? Nayax arxatiriwa. Ah, waliki, waliki, jilata. Jumax ukatapinitat, jan kuna yaqha chiqatatacha? Universidad Mayor de San Andrés de Tecta. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, jilata? Jichhürux 6. No. Kuna urusa? Ah, perdón. Jichhürusa pacha urawa. Ah, ya. Kuna maranktansa, jilata? 2012 maraniwa. 2012, no, 2022. Perdón, 2020, perdón, 22 marani. Ah, waliki. Akax kunasa, jilata? Uka pankamawa. Kuna saminisa? Uka janq'umpi kusiniwa. Q'illu, ¿no? Q'illu. Ah, perdón, decía beis. Ya, jilata, jumax uywanakanitati? Mä anuniwa. Anumax kuna saminisa? Anuxa chillara saminiwa. Waliki, jikisiñkama jilata Juan David. Jikisiñkama yatichiri. Ya, más práctica, ya tienes que ser más fluida ya, tienes que practicar, ¿ya? Remberto Anti, aski urukipan jilata. Aski urukipan tata yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixaxa Remberto Anti Antiwa. Kawkitätasa? Nayaxa Viach markatätwa. Kuna luriritasa jilata Remberto? Nayax yatichiritwa, anati yatichiritwa. Ah, waliki, kawkhans yatichta? Nayax aka Viach markan yatichwa, aka Colegio José Ballivián A satawa. Ah, walik, walik, jilata. Jumax uywanakanïtat jilata? Jisa, pä anunïtwa. Anunakamax kuna saminisa? Mayax ch'ixisitu janq'umpi ch'iyarampi, mayaxa ch'umphiwa. Waliki, jumax qawqha jilanïtasa? Nayax suxta jilanïtwa. Kullakanakasti? Kullakaxa kimsa chacha, kimsa kullaka. Jamaw. Ah, walik, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutixax Silverio Anti Cusiwa. Mamamansti? Mamajan sutixaxa Juana Mamani Antiwa. Ah, waliki, jichhax kuna urusa, jichhüruxa, kuna urusa? Jichhüruxa pacha uruwa. Ah, waliki, anchhitax kuna pachasa? Anchhit pachaxa 6 alwa, 49 k'atanakaw pasxi. Oh, waliki. Jikisiñkama jilata Remberto. Jikisiñkama tata yatichiri, yuspagara jumataki akham laxra wali, wali suma sum uñkatawayista. Waliki, jilata Remberto. Ya, siga practicando. Hay algunos sufijos que hay que corregir. Ya, siga practicando. Waliki. Mercedes Ilaya. Kamisaki yatichiri. Cámarasti. No puedo, solo una vez no puedo. No, ¿qué hago? ¿Vuelvo a salir, licenciado? No puedo. ¿Qué dice? ¿Qué mensaje te sale? Dice, permitir que Zoom haga fotos y grabe video, solo si la aplicación está en uso. Sí. Solo esta vez. Permitir. No permitir, solo esta vez. Ya. Ahí. Sí, ahora ahí. Sí. De nuevo. No, otra vuelta. Ahora sí, ahora sí. Muy buenos días. Aski urukipan kullaka Mercedes. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Mercedes Ilaya Paco. Kawkitätasa? Aka naya Altupata, Altupatatwa. Jumax kuna luriritasa? Yatichiritwa, licenciado. Kawkins yatichta? Jichha janiw yatich todavía, licenciado. Ah, jumax uywanakanïtati? Mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Janq'umpi ch'iyarampiw yatichiri. Waliki, jumax jilanakanïtati? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Sutipax Marco Antonio Ilaya Pacuwa. Jupax kuna luririsa? Q'iwiriw, yatichiri. Ah, waliki. Jilamax qawqha maranisa? 31-niw yatichiri. Waliki, kuna phaxsinktans kullaka? Willka kutinktanw yatichiri. Kuna maranktansa? 2022 maranta. Ya, akax kunasa kullaka? Qillqañaw. Khitinkisa? Jumankiwa. Ah, waliki kullaka Mercedes, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri. Ok, walikiw. Pero practica más, ¿ya? Ya, jisa. Jisinkama. Ruth Acha Mendoza. Aski urukipan, kullaka Ruth. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixax Ruth Acha Mendoza. Kawkitätasa? Nayax Altupatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Instituto Boliviamar. Kuns yatiqaskta? ¿Qué estás estudiando? Electricidad industrial. Ah, waliki, kullaka. Jumax qawqha kullakanïtasa? Kimsa, suxta kullakanïtwa. Ah, jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Mä pisitwa. Pisinïtwa. Pisimax kuna saminisa? Pisijax chiqiwa. Ah, waliki, tataman sutipax kunasa? Tatajan sutijax Julián Acha. Mamamansti? Juana Mendoza satawa. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru pacha uruwa. Ah, akax kunasa? Ukax pankawa. Khitinkisa? Jumankiwa. Waliki, kullaka. Jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri. Waliki, waliki. Bien, siga practicando, sin embargo, ¿ya? Néstor David Chahuari. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipan, phuqhat sutimasti? Sutixax Néstor Chahuares Ordoñowa. Kawkitätasa? Puno markantawa. Kuna luriritasa? Nayaxa arxatiritwa. Ah, waliki, jilata. Kawkhans irnaqta? Universidad Alas Peruanas, Puno, Perú. Ah, waliki, waliki, jilata Néstor. Jumax jilanakanïtati? Jisa, pä jilanïtwa, pä kullakitampi. Ah, jilanakaman sutipasti? Mayaxa Efraín Chahuarisawa, jisa, Edgar Chahuarisawa, kullakitanaka Elba y Nora Chahuaris. Waliki, tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Felipe Chahuares Pino satawa. Mamamansti? Mamajax Estefanía Ordoño satawa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Jisa. Kuna uywanïtasa? Pä anitunitu, mä chhankita, pusi wank'itu. Ah, anitunakamax kuna saminisa? Mayaxa ch'iyar saminiwa. Yaqhaxa ch'iyar janq'itump saminiwa. Ah, waliki, waliki. Akax kunasa, jilata? Ukax chililiriwa. Kuna saminisa? Ch'iyar saminiwa, yatichiri. Khitinkisa? Jumankiw, yatichiri. Waliki, jilata. Anchhitax kuna pachas Puno markana? Puno markan 5 alwat, 55 katanaw saraqiri. Ah, waliki, waliki, jilata. Jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri. Waliki, Néstor, yatintaskakim. Siga practicando. Está muy bien. Gracias. Rocío Ergueta. Aski urukipan, kullaka Rocío. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutimax Rocío Ergueta Hervas. Kawkitätasa? La Paz markatatwa. Kuna luriritas, kullaka Rocío? Nayax arquitecta Ukamaraki samichiriwa. Ah, waliki, kawkins irnaqta, kullaka? Janiw irnaqkiti, yatichiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Tatajan Víctor. Mamamansti? Mamajan sutipax María. Tatamax kuna luririsa? Tatapax apnaqiri. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Kullakanakasti? Mä jilanïtwa, perdón, mä kullakanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaman sutipax Oscar. Jupax kuna luririsa? Apnaqiri. Jupax qawqha maranisa? 50. Waliki, jichhürux kuna urusa, kullaka Rocío? Jichhürux pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Es 6 alwat, 5 k'atanaw saraki. 50, ya. Ah, 50, perdón. Akax kunasa? Ukax pankawa. Kuna saminisa? Qhillu, qhillu, qhillu. Khitinkisa? Ay, ¿De quién es? Ah, Jumankiwa. Jumankiwa. Ya, waliki, jikisiñkama, kullaka Rocío. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, siga practicando. Luis Aruquipa. Aski urukipan, jilata Luis. Aski urukipanaya, yatichiri. Ukat sutimasti? Naya sutixax Luis Fernando Aruquipa Chino. Kawkitatasa? Altupata markatwa, yatichiri. Kuna luriritasa? Yatiqiritwa, yatichiri. Kuns yatiqaskta? Historia yatiqiritwa, yatichiri. Kawkins yatiqta? Yatiqiri uta UMSA yaqitwa, yatichiri. Ah, walik, walik, yatintaskakim, jilata Luis. Kawkitatas jumaxa? Ah, El Alto istaxaya. Tatanakamax kawkitasa? Tataxaw Charazani. Ah, walik, walik. Mamamasti? Yungas markatwa, yatichiri. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanakanïtasa? Mä jilanïtwa, yatichiri. Jilamax qawqha maranisa? ¿Cuántos años tiene? Ah. 22, yatichiri. Kuna sutinisa? Jilata Aldo Vladimir satawa. Waliki, jupax kuna luririsa? Yatiqiritwa, yatichiri. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Pacha uruwa, yatichiri. Akax kunasa? Qillqan. Ya, qillqan, ya. Qillqantañäni, yatichiri. Kuna saminisa? Larama saminiwa, yatichiri. Akax khitinkisa? Jumampi, yatichiri. Jumampiwa, yatichiri. Waliki, kuna maranktansa, jilata? 2022 marantawa, yatichiri. Walik, jikisiñkama, jilata Luis. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, waliki, siga practicando. Ernesto Godiel, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. Cámara. Su cámara, Ernesto. Ahora sí. Phuqhat sutimasti, jilata Ernesto? Phuqhat sutima, jilata Ernesto? Hay alguna dificultad de señal, parece. No la escuché, yatichiri, mi señal es muy, muy buena. Ya, phuqhat sutimasti? Phuqhat sutimasti, jilata Ernesto? Ya, Walter Ernesto Turpo. Ya, no se escucha. A ver, apaga tu cámara. Apaga tu cámara, Ernesto. A ver, ahora sí se escucha mejor. A ver, phuqhat sutimasti, jilata Ernesto? Yatichiri, ¿me escucha? Ahora sí, phuqhat sutimasti? Naya sutimax Walter Ernesto Godiel. Entrecortado. Kuna luriritas, jilata Walter? No, hay dificultad de comunicación, Ernesto. A ver, vamos a esperar, ¿ya? Pasamos al siguiente, a ver si puedes buscar señal, ¿ya? Charles Mendoza. Aski urukipamay, yatichiri. Aski urukipan, jilata, phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixa Charles Ignacio Mendoza Mollocondo. Kawkitatasa? Puno markatatwa. Kuna luriritasa, Charles? Yatichiritwa, yatichiri. Ah, kawkins yatichta? Jach'a uta, Universidad Nacional de Altiplano. Kuns yatichta, Charles? Jakhuña, estadística. Ah, waliki, waliki, jilata. Anchhitax kunapachasa Puno markana? Suxta alwat, pusi k'ata saraqi. Waliki, jumax jilanakanïtati? Mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Marcos Mendoza Rivera. Jupax kuna luririsa? Q'iwiriwa. Jupax qawqha maranisa? 30 maraniwa. Waliki, jumax uywanakanïtati? Mä uywanitwa. Kuna uywanïtasa? Mä phisiwa. Kuna saminisa? Ch'iqiwa, janq'umpi q'illumpi. Ah, jichhürux kuna urusa? Pacha uruwa, yatichiri. Kuna maranktansa? 2022 marawa. Walikiw, jilata Charles, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien, sigue practicando. Jimena Colque Choque, aski urukipan, kullaka Jimena. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Jimena Colque Choque. Kawkitatasa? El Alto markatatwa. Kuna luriritas, kullaka Jimena? Nayax guía turísticotwa. Ah, waliki, kawkins irnaqta? Jichha janiw irnaqti. Ah, waliki, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, kuna maranktansa? 2022 maranktanwa. Waliki, kuna phaxsinktansa? Willkakut phaxsinktanwa. Waliki, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Reinaldo satawa. Waliki, wawitamax sutipax kunasa? Phuchhaxan sutipax Lía Ariana satawa. Qawqha phaxsinisa? 8 phaxsiniwa. Ah, waliki, kullaka Jimena, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, está muy bien. Ya, Ofelia Más. Aski urukipan, kullaka Ofelia. Su micrófono está encendido. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Ofelia Marlene Mamani Luquiwa. Kawkitatasa? Puno markatatwa. Kuna luriritasa? Yatichiritwa. Ah, kawkins yatichta? Jach'a yatiqañ utana, Universidad Nacional del Altiplano ukan irnaqta. Kuns yatichta? Yatiqiritaki, qalliririnaksa, wali suma qillqañanaksa, ukanak yatiqta. Ah, walik, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhüruxa pacha uruwa. Ya, kuna maranktansa? 2022 maranak. Maranktan. Maranktanwa. Ah, jumax jilanakanïtati? Jilanïtwa. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Percy satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax jakhuriwa. Jupax kawkins irnaqi? Jupax irnaqi jach'a yatiqañ utan ukana. Ah, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki, yatintaskakim, walikiw. Walter Ernesto, ¿ya estás? ¿Ya has arreglado? Walter. Creo que no. Entonces, se preparan para la siguiente clase, ¿ya? Evelyn faltó y otros que levantaron, después se desanimaron también, ¿ya? Siguiente, el día viernes continuamos, ¿ya? Walik taqin, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri.